Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 32, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 32. Nyi ma nehˉ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ puiˉ ve chaw lehˬ, venˇ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi ca g'a jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, bawˇ shiˍ hteˆ ve, bawˇ shiˍ liꞈ guiˇ ve kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ le, England mvuhˇmiˬ ve Premier League bawˇ shiˍ teˇ paˍ teˇ hpaˍ chi teˇ shiˉ teˇ shiˉ hpu g'a ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ America football k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpu shi g'a jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, liꞈ guiˇ paˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ hpu chi ma ma g'a taˍ ve htawˇ, yawˇ hui liꞈ guiˇ ve jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, lehˬ ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi hpu shi hk'a peuˬ kaꞈ yehˇ peuˬ ve hk'e le, jeˬ cha vaˇ cha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, chi ma ma ve hpu shi teˇ hpaˍ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ peuˬ leh jeˬ cha vaˇ cha k'ai ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, teˇ maˬ bvuhˆ ve leh, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma tzuhˬ dawˬ ve naˉ neˬ tzuhˬ dawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tzuhˬ dawˬ ve, caˇ pyawˬ ve tzuhˬ dawˬ ve, tzuhˬ taˍ tiˉ dawˬ ve tzuhˬ dawˬ jaˇ ve pa taw lehˬ, yawˇ hui chi hpu shi yehˇ mehˍ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o k'o leh, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve le, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi chi teˇ hkui tiˉ mehˍ k'ai ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hpu liꞈ guiˇ ve, maꞈ tehˬ te ve naˉ neˬ le hpu liꞈ guiˇ ve chi pa taw haˍ k'ai ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ taˇ pyawˬ te ve, hawˉ hk'aˆ k'o yaˇ miˇ aꞈ pyawˬ ve, yaˇ miˇ k'o hawˉ hk'aˆ vuiˬ pyawˬ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ aꞈ pyawˬ leh pyawˬ tuˬ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw mehˍ k'ai ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ maˇ loˍ loˍ-ehˍ vuiˬ baˬ yehˇ baˬ ve maˇ jaˇ ve pa taw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ loˍ loˍ-ehˍ ve kaꞈ vuiˬ baˬ yehˇ baˬ ve teˇ hpaˍ te a laˇ k'o lehˬ, cawˬ a ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ ca te chehˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi maˇ maw maw k'o hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve law k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ uˉ peunˍ g'a ve pa taw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ uˉ peunˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ maˇ cawˬ k'ai yaꞈ piˇ, hpu shi hk'aˬ maˇ cawˬ k'ai yaꞈ piˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ uˉ peunˍ g'a laˇ k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ, teˇ hkui tiˉ mehˆ teˇ meꞈ hk'awꞈ ceh tiˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˍ k'ai mehˉ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ taˍ le. Yaꞈ sheh Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 32. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ puiˉ ve chaw lehˬ, venˇ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ puiˉ ve k'oˆ ve chaw, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve venˇ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, a shu yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve k'o k'oˆ ve hk'e le, yaw k'o yaw ve hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te, ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ naˉ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9, 24, 27 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to shonˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chaweh leh oꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw, yawˇ htaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ uˉ peunˍ g'a tuˬ, yawˇ te gaˇ ve hk'e maˇ g'a te tuˬ, yawˇ k'oˆ a ve hk'e yawˇ te tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chaweh leh uˉ peunˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ nawˬ k'o, nawˬ tawˇ yaw ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te. Nawˬ yaw k'o nawˬ yaw ve hk'e le nawˬ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ g'a coˇ caˇ ve yoˬ, g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Chi hk'e htaˇ hehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ oꞈ yuˬ g'a ve, uˉ peunˍ g'a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te. A shu yawˇ ve a loˍ maˇ te k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ maˇ te. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi a shu yawˇ a loˍ maˇ te tuˬ awˬ pon baˬ taˉ leh k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e, ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ suh ve yoˬ, chi beuꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a loˍ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, siˉ kanˇ leh discipline tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hko cawˬ k'o g'a ko ve yoˬ. Maˇ ko taˍ ve hko awˬ hk'aw lo lehˬ, hko lehˬ hk'aˬ maˆ tiˉ kuiˉ-a kaꞈ, hko maˇ ko-a ve pa taw awˬ baˬ lo nuˇ teˇ hpaˍ vaꞈ teˇ hpaˍ loꞈ la k'o hk'a peu-eˬ kaoˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve hko teˇ maˬ k'oˆ ve chaw hk'a dehꞈ ko g'a ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o maˇ hpehꞈ le k'o, hko cawˬ k'o ko-a ve g'a cawˬ ve hk'e, chaw cawˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'a ca ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca k'o, ngaˬ hui hk'aˇ pfuhˍ lo teˇ hpaˍ te ve, hk'awꞈ lawˉ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ maˇ shuˉ-e leh hkaꞈ ehˍ te teh ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, hkaꞈ ehˍ te hpehꞈ leh paˆ peuˬ ve yoˬ. Maˇ nyi sha sha hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ la tuˬ maˇ cawˬ. Lehˬ hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ loˍ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ uˉ peunˍ g'a ve k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ te k'ai maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ k'oˆ ve chaw sha ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve venˇbaˆ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e te laˇ-oˆ tehꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve leh daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo daꞈ biˇ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ ve, bvuhꞈ ve lehˬ awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ ve, hpu shi leˬ guiˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ taˇ pyawˬ te ve leh maˇ loˍ lawehˬ yehˇ baˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ haˍ k'ai g'awˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai leh, kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ cha chiˇ ve haw ve pa taw naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ na gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mi la peuˬ ve htaꞈ pa taw, miˬ ha pa teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh miˬ ha pa awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon yawˇ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve coˇ caˇ chehˇ kuiˬ, henˇ jehˇ yuˬ chehˇ kuiˬ, uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ leh, g'a iˍ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, te yaˇ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha k'aˉ ve hk'aw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, dawˇ sha leh ve piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, hteˇ cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ tuˬ paw laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, shiˍ beuꞈ ve baˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ yaw tuˬ yoˬ. Nawˬ a lawn tiˉ te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ te chehˇ laˇ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te lo, htaiˍ hk'awꞈ ve bon shinˉ nawˬ pon yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, hteˇ cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ tuˬ paw laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, shiˍ beuꞈ ve baˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ yaw tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ pa lo, awˬ leh teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, a ciˉ leh yawˇ htaꞈ pehˇ tuˬ yoˬ.